Un feliz mainta pa pueblo di Aruba, tambe un feliz mainta y siman pa miembronan di prensa presente. Awe mainta mi kier a comunica un noticia cu mi ta kere ta hopi importante, un di e conan importante pa tur politiconan ta nos voorbeeldfunctie. Mi kier papia un tiki di esey awe mainta pasobra Komo lidernan, parlamentarionan i bo gobernantenan tambe ta hopi importante pa demostrá un rèspèt eifonan vooral ora nos vosiferá, nos papia di sierto temanan i tambe nos ta ekspresá nos mes. Mi ta kere esaki ta algu hopi importante pa asina ei tambe e pueblo por wak ku nan ta wòrdu bon representá, pero tambe pa asina ei No laga un mal ehèmpel atras pa nos pueblo i tampoko pa nos hóbennan. Den kuadro di esaki, mi kier a papia awe mainta tokante di Miguel Mansur. Dikon? Pasobra nos por a wak den e último dianan un komportashon totalmente for di sla for di e polítiko aki ku a prometé e pueblo di Aruba un polítika nobo, diferente. I nos por a konstatá den e último dianan aki Un racha di insulto, un racha di tur sorto di kos papia ku un aktitut sumamente destruktivo i negativo for di Miguel Mansur. E ta hopi klaro ku naturalmente kada un di nos komo politikonan tin nos opinionnan riba sierto temanan, pero mi ta kier ta importante pa nos por sabi kon pa vosiferá esaki. Naturalmente tambe semper ora bo ta den politika bo ta haya kritika, bo ta haya hendenan ku ta oponé na bo posishon, na bo argumentonan, na bo manera di pensa i perspektiva. Sin embargo, mester por, ku echo, ku data, por kontraarestá esaki di un forma hopi desente. Sin embargo, nos por a wak señor Miguel Mansur riba Facebook, unda ku ora ku el a wòrdu konfrontá ku un krítika di klero katóliko riba un poniensia ku segun nan no ta ta korekto, saká for di konteksto, El a procede pa yama e clero catolico, tanto local como di Corsou, como hendenan homosexual y cu si nan mester di ayudo pa sali for di e closet, e lo por yuda nan, conseha nan riba esaki tambe. Mi ta kere e tipo di actitud aki, di ataca di un forma asina baho, pasobra esaki ta mas, esaki ta mas abou cu abou, no? Con bo ta ataca lidernan spiritual di nos sociedad, Tanto lokal komo na Kòrsou e ta algu sumamente malu. Un hopi hopi mal ehèmpel i tambe lamentabel di por ekspresá asina aki. Esei ta pasa ora ku bo ta kritiká òf bo tin un opinion diferente ku e señor Miguel Mansur. No solamente el a prosedé di ataká e dia ei, no solo e dia ei en kuestion riba Facebook el a ataká klero katóliko, pero nos por a konstatá tambe un par di dia pasá ku el a bai live, el a ataká no solamente klero, iglesia katóliko, kristian i tur otro denominashon i tur e fielnan ku ta representá 80% di nos poblashon. Anto ora mi ta puntra mi mes ta kiko señor Mansur ta trata di hasi ekspresando di un forma asina baho kontra tur e fielnan, kontra nan prinsipionan, kontra nan lidernan spiritual, kontra nan religion, kiko e ta trata di hasi? Mas aleu, señor Miguel Mansur, lokual ke ta hasi, el a bin kere ku e ta bin hunga teólogo tambe pa lokual ta representante di LGBTQ plus. E ta nan teólogo. Bo esaki ta algo sumamente lamentabel mirando ku señor Miguel Mansur no tin ningun entrenamiento. Ora bo gara por ehèmpel klero katóliko, segun m'a komprondé, ta por lo ménos ocho aña di estudio tin den e ramo aki. Ke men bo ta e hendenan ku ta versá, ku sa di kiko nan ta papia. Anto bo ta bin un persona ku ta koe sierto skrituranan, saka nan for di konteksto, pa trata di duna valides na bo argumento, esaki tambe ta algu sumamente lamentabel. I laga mi djis, ya ku nos ta papiando, ya ku e ta papiando di versíkulo ku tur e kosnan aki, mi kier a rekordá Miguel Mansur, ora bo ta saka skrituranan for di konteksto, ya, ya ku bo ta un hende ku no ta versá, ku no ta studiá den lokual ta e skrituranan, Laga mi rekordá bo e pasashi di Mateo kuater, versíkulo un te ku djesun, unda ku Hesus a wòrdu tentá den desierto dor di Satanas. E pregunta ta, kon Satanas a tenta Hesus? El a usa e Palabra di Dios for di e konteksto. Pa asina ei. trese balides na su argumentonan pa pone Jesus peka. Pero kiko Jesus a hasi e ora ei? El a trese e palabra, el a kontestá ku e palabra di Dios den e konteksto korekto. Anto e ora nos ta komprondé kon Miguel Mansur ta operando i ken e ta sirbiendo tambe, pasobra sakando e eskrituranan for di konteksto ta algu sumamente peligroso, e ta algu destruktivo, pasobra e ora ei ken ku ta pa ku e skritura djis pa hustifiká nan poniensia ku no ta sirbi pa nada. Esaki ta algu sumamente lamentabel. Awo, den e video tambe nos por a wak algu sumamente lamentabel i kondenabel, unda ku señor Miguel Mansur a ridikulisá e poniensia di indoktrinashon di e ideologia di género ku ta wòrdu debatí den skolnan. Pasobra segun Miguel Mansur, ora ku bo trese esaki pa muchanan di un aña bai ariba, e no ta hasi ningun daño. Anteora mi ta puntra señor Miguel Mansur, dikon muchanan chikitu no por kore un outo? Dikon nan no por hay un rijbewijs? Dikon nan no por vota ainda? Dikon nan no por bebe alkohòl? Dikon nan no por bai sinema wak sierto pelikulanan? Pasobra nan no ta kla mentalmente pa prosesá e kosnan aki. E no ta responsabel pa laga nan hasi esakinan i tampoko pa tuma desishon den e áreanan aki pasobra nan no sa ainda kiko nan ta hasi. Anto awor aki abo ta insistí ke tresiendo un ideologia di género seksual ku muchanan di un aña bai ariba ta bai komprondé, mas bien nan ta bai imitá lokual ku nan ta bai siña i esaki ta bai indoktriná nan i prepará nan pa lokual ku aboso kier atrabes di ideologia di género aki pa prepará e muchanan seksualmente den e parti homoseksual. Esaki ta algu lamentabel. Señor Mansur sabi ku nos muchanan ta vulnerabel na sierto añanan ora nan ta chikitu, nan ta manera spons, nan ta absorbé tur kos. Anto p'esei señor Miguel Mansur ta pushando un agenda pa asina ideologia di género drenta den nos skolnan. Pero nos ke bisa señor Mansur, nos yunan bo no por haya, bou di ningun sirkunstansia. Mi ta kere ta inaseptabel e manera ku bo racha di insulto, di ofensa, di sinta grita tur sort di kos atrabes di e video ei, den kual e ta e ta trata di splika kosnan di su niñes, pero despues ta prosede pa destruí tur hende ku ta kontra di su opinion. Esaki no ta nada straño. E tipo di aktitut destruktivo aki el a demostrá hopi biaha. El a demostr'é den Parlamento, unda ku el a bisa e ta kita 1500 ámtenar den un solo shòt si mester drenta den gobièrnu. El a bisa e ta bai kita tur e overtime di e polisnan ku ta ku falta personal. Segun e korpschef, korpschef, mas o ménos 300 hende falta. Nan ta kore overtime pasobra nan mester tene nos kayanan sigur, pa nos por tin seguridat riba nos kaya den nos hogarnan i nos negoshinan. Tambe el a grita tur sorto di kos unda ku hendenan, el a bisa hendenan ku ta stranheronan, ku ta kere den Dios mester wòrdu deportá. I si kualkier iglesia kier opiná polítikamente, nan tin ku sera nan boka pasobra nan tin ku habri nan mesun partido polítiko. Esaki ta e mentalidat destruktivo i e racha ofensivo di Miguel Mansur. Pero mi ke bisa señor Mansur, nos yunan bo no por haya. Nos no ta bai komprometé ku ningun ideologia di género, bou di ningun sirkunstansia. Nos komo mayornan, esaki ta algu ku e opinion aki ta reina bou di nos pueblo, señor Mansur. Pa bo komprondé ku bo ta pushando pa algu ku no ta biba bou di e pueblo. Nos mayornan mester tin e derecho di eduká nos yunan i disidí ki ora nan ta apto pa por risibí kualkier informashon seksual, homoseksual, kon bo ke yam'é. Nos yunan ta sagrado, señor Miguel Mansur. Nan no ta na benta. No ta pa gobierno y ningun parlamentario dicidi kico ta bay pasa cu nos yunan. Esey ta e derecho di mayornan. E momento cu esaki wordo dicidi pa gobierno of pa parlamento pa hinca e cos aki, e ideologia di genero aki den nos scolnan, ta e dia di mas scur pa nos nacion. Pasobra e ora ey Parlamento òf gobièrnu ke disidí riba nos derechonan. Anto e ora e pregunta ta, kuantu derecho mas lo kita for di mayornan? Kuantu derecho mas lo kita for di nos pueblo? Asina e kos ta kuminsá, kuminsá hòl uit e derecho di mayornan, e derecho di e pueblonan. Mi ta kere pueblo di Aruba. tin ku ekspresá su opinion riba e tema aki, pasobra nos tin ku protegé nos yunan, pasobra nos yunan ta sagrado. For di kinan, mi ke laga señor Miguel Mansur sa hopi bon ku tanten bo ta riba e racha aki di ofensa, insulto, mi lo keda eksponé bo pasobra voorbeeldfunctie bo ta. Bo ta un bèrgwensa komo polítiko i bo no ta un ehèmpel pa nos pueblo. I ku bo ta bo ta demostrando ku bo ta dispuesto pa insultá, destruí tur esnan ku ta para bo dilanti pa trata pa detené bo òf asta kritiká bo, bo ta kla pa destruí kaba. Pasobra esei ta e mentalidat di bo i di e mover ku bo ta representá. Pero ami ke pa bo sa ku tanten ku solo ta bria i Marco Berlis ta eksistí, mi lo para resistí ku tur mi forsa, ku tur lokual ku mi por kontra bo poniensianan, kontra ideologia di género ku sigur sigur no ta un bendishon pa nos pais, no ta algu ku ta edifiká nos yunan i ku ta hòl uit e derechonan di nos pueblo i di nos mayornan. Te aki na mi sa si tin algun pregunta. Señor Presidente, si tos tin pregunta. Na momento, na momento ku bo ta trese dilanti e posibilidat pa e pueblo rechasá e ponensia di e persona aki, baha uitrekening ku te hasta su famia a rechas'é gau. Bo ta na altura ku te hasta su famia ya mene. Mi no ta na altura di esei, pero mi ta kere e ta un un indikashon. Mi ta kere ora bo wak e sondeo, ora bo wak e reakshonnan riba medionan sosial, ora bo wak. Por ehèmpel, e firmanan unda ku e Fundashon Orguyo haya apenas mil firma, anto bo ta den dos tres luna bo ta haya unda ku e lidernan spiritual kristian, katóliko, di tur denominashon den un par di luna haya diesocho mil firma. Mi ta kere ku e ta manda un mensahe kla i raspá ku pueblo no ta para pa e kos aki. I si bo famia mes no ta para p'e, e ta manda un mensahe i kòrda nos tin ku respetá e voz di pueblo pasobra nos ta representante di pueblo, no di un grupo so, pero nos ta representa pueblo y pa nan derechonan nos tin cu para. Masha danki pa e pregunta. Esaki ta sali? Sí. Ok. Un felis mainta y un bon siman pa tur nos personanan cu ta sigui nos riba via e nos rueda di prensa di Movimento Electoral di Pueblo. Awe mainta mi kier a presenta tres topico na bosonan. Un di e prome topico ta e programa di Ban Topa di partido Movimiento Electoral di Pueblo. E Comision di Labor ta enfoca riba regulacion di desempleo y sistema di seguridad social y tambe e Dia Internacional di Hende Homber cu ta na caminda. Nos prome tema e Ban Topa ta asina cu djaweps ultimo partido mep y awor aki den e funcion di presidente di mep mi kier a gradici y yama danki pa cuminsa na tur tur persona cu durante aña binti 23 a participa, a atende, a organisa y a yuda nos den e programa Ban Topa. E programa Ban Topa di Partido Movimiento Electoral di Pueblo ta un di e un di e proyectonan cu nos a bin cune e aña aki, especialmente enfocando riba nos pueblo. Ta asina cu hopi biaha nos sa y pueblo ta consciente tambe cu nan ta bisa politiconan no ta pasa cerca nan, politiconan no ta scucha nan y nos no kier a keda para keto eynan. P'esei desde aña binti 23 e aña aki, desde januari nos a cuminsa cu e proyecto, e programa di Ban Topa. Nos tabata tin cuatro sesion e aña aki y di cual e ultimo tabata ta den pueblo di Noord. Asina tambe nos tabata tin den pueblo di Piedra Plat, den pueblo di Sabaneta y tambe na San Nicolas. Esakinan tabata exitoso, mirando e cantidad grandi di personanan cu a participa. Mas importante, preguntanan cu a keda lansa for di e publico, for di pueblo, pa asina nos atende cu nan. Entre otro, camindanan, asfalt, kosto di bida, e parti di belasting, e por ta enserá un ayudo hurídiko. Pues esakinan ta temanan ku e ministernan, parlamentarionan, kandidatonan di partido mep a atendé ku nan durante e programa di Ban Topa. Mi kier a yama danki un biaha mas na tur tur persona ku a partisipá, na tur e kandidatonan di partido mep ku tabata presente durante e seshonnan i tambe na pueblo henter ku a partisipá en grande na e proyekto aki. Pa 2024 sigur nos ta bai sigui ku nos proyekto, nos programa di Ban Topa. Esaki lo kuminsá den luna di yanüari òf febrüari, pero nos lo bai saka mas informashon i nos ta invitá boso di awe kaba ta presente pasobra e programanan aki ta duna bo oportunidat komo pueblo pa trese bo vos, trese bo preokupashon, trese bo bo sugerensianan tantu na gobièrnu, parlamento i partido mep. Masha masha danki di kurason i nos ta topa na e siguiente Ban Topa na aña 2024. Mi segundo tópiko pa awe ta e Komishon Labor ta enfoká riba regulashon di desempleo i tambe riba seguridat sosial. Den mi funshon komo presidente di e Komishon Komishon Fiho di Labor den Parlamento di Aruba, últimamente nos haya un presentashon for di Minister Glenbert Croes su despacho i tambe Departamento di Labor kaminda ku a splika un poko mas riba e reformanan, e propuesta di reforma di pakete di pais. Esaki ta e Hervormingsvoorstellen Landenpakket, bisa na hulandes. E kontenido di e Landenpakket ta kaminda ku ora ku na 2020 gobièrnu di Aruba huntu ku Hulanda a sera un akuerdo pa asina trata i bin ku reformanan den e aparato gubernamental. Ta asina ku nan a parti nan den ocho kategoria bou di diferente lèter di A te ku H. E parti, e lèter ei ku ta atendé, ku ta rekerí e parti di reforma ekonómiko, ta kaminda ku e Komishon Fiho di Labor ta enfoká su mes mas riba dje. Esaki ta pasobra kaminda ku nos ta bai enfoká riba e parti di labor, kiko ta e retonan ku nos tin aworaki i kiko ta e puntonan ku ta bin den Landenpakket ku nos lo mester bai traha na dje. Ta asina aki ku den e den e e presentashon ku nos a haya den Parlamento di Aruba nos a ripará òf a bin dilanti ku ta hopi importante pa bai bin ku un regulashon di desempleo. Esaki ta importante pasobra awendia den momentonan aki personanan ku pèrdè trabou hopi biaha difísilmente por yega na un trabou òf si nan no yega na un trabou mes nan lo mester bai den e sistema di bijstand. Esaki naturalmente no ta un proseso fásil i ta tambe ta un pa un temporario. Pues na e momentonan aki personanan ku bai den desempleo e ta hasi ku e fondo tambe di gobièrnu mester bai wòrdu ampliá pa asina ki duna e personanan aki un sosten pa nan por biba. I nos sa ku e fondonan òf e e suma di un bijstand no ta esun mas mihó ku un persona por sobreviví di dje. Ta p'esei a base di E investigashonnan ku a tuma lugá i investigashonnan ku ta andando ta bin ku un proposishon pa regulá e desempleo. E regulashon di desempleo aki ta hopi importante pasobra a base di esaki tambe lo mester bin un sistema di seguridat sosial. Kiko e proposishon ta? Esei ta ku ora ku si un persona bai den desempleo nan kier forma un fondo di Fondo di Seguridat Sosial. Akinan ta kaminda ku e kompanianan, donadornan di trabou i tambe gobièrnu lo pone un suma den e Fondo di Desempleo di Seguridat Sosial aki i ora un persona pèrdè su trabou e lo por hasi un petishon riba e fondo aki i asina e persona ei ta bin den e fondo i e ta bin na remarke pa e por sigui haya un un ayudo finansiero. Tanten ku e ta sigui traha òf e ta e penshon òf e ta haya un otro trabou. Nos sa ku di banda di gremionan, tantu di e gremionan komersial i tambe di gremionan di sindikato, nan a tene reunion i nos sa ku nan ta bezig ta poniendo un suma entre 85.000 ku 100.000 florin pa pone den e fondo aki kaba. Sinembargo ainda nan ta den kombersashon kiko lo ta e suma ku un persona lo mester risibí na momento ku esaki bai ku su sesantia. Pues, di banda di Komishon Fiho di Labor den Parlamento, sigur nos ta keda pendiente pa e desaroyonan i e prosesonan ku ta tumando lugá riba e parti di labor, pasobra esaki ta hopi importante tambe mirando ku nan ta tuma òf nan ta forma parti di e Landenpakket. Una bes ku nos tin mas informashon riba e tópiko aki, siguramente nos lo kompartí esaki tambe ku komunidat. Mirando ku Parlamento ta keda krítiko i ta keda konstante al kaso pa loke ta trata desaroyonan den nos merkado laboral i tambe kiko ta e pasonan mas favorabel pa asina yuda nos trahadónan lokal na momento ku nan haya nan den un situashon ménos fásil ku nan lo mester atendé kuné. Mi di tres punto pa awe ta e punto di Dia Internashonal di Hende Hòmber. Forsa, kurashi i balor ta determiná e hende hòmber. Asina aki nos sa ku djasabra awor dia diesnuebe di novèmber ta Dia Internashonal di Hende Hòmber. Nos sa tambe ku e dia despues, dia binti di novèmber, ta Dia Internashonal di Derecho di Mucha. E luna di novèmber ta remarká komo un luna hopi importante pa e ser maskulino, kaminda ku tantu e hende hòmber ta haya atenshon riba tur e aspektonan di su bida. Nos sa ku e ròl di e hende hòmber ta hopi importante den komunidat. Un hende hòmber tin e balornan, e kurashi, e fortalesa pa hasi kambionan positivo den su komunidat, na su trabou, den su famia i unda ku e por ta. P'esei ta hopi importante pa djasabra wou pone e enfoke riba e ser maskulino. Por ta un tata, por ta bo ruman, un amigo. Asina ki nos ta duna nan forsa, nos ta duna nan kurashi pa nan sigui ku e bon trabou ku nan ta ehersiendo. Biniendo bek riba esaki, nos sa ku a partisipá na e konferensia di Fundashon Hende Hòmber, ku a bin ku e konferensia ku bou di e nòmber Hòmbernan ku ta marka un diferensia, ku enfoke riba e bienestar emoshonal i mental. Nos sa ku awendia hende hòmbernan tin hopi preshon riba nan, di banda di trabou, medionan sosial, di famia, i nan mester presta mas, i nos sa ku tambe tin nos profeshonalnan ku por yuda nan. Durante di e konferensia aki di Fundashon Hende Hòmber nos a wak un elenko di profeshonalnan lokal i di kual seis hende hòmber i un dama a presentá informashonnan sumamente importante i al kaso i ku ta duna un oportunidat, speransa di ayudo pa kualker hende hòmber ku kier un asistensia den kualker área, e por ta e parti sikológiko, sosial emoshonal, e parti finansiero, e parti di finansa, salud i tambe di intimidat. P'esei nos ta kere ku di awe kaba nos ta felisitá i nos ta manda un pabien grandi na tur e hende hòmbernan di Aruba. Bo trabou, bo kurashi, bo determinashon ta hopi importante pa nos komunidat. Abo komo hende hòmber tin un ròl importante den sigui forma nos komunidat, nos generashonnan nobo ku ta bin. Un pabien di awe kaba for di frakshon di mep i tambe partido mep i asina aki nos ta desea boso un felis wikènt i asina tambe es dia siguiente un felis dia di mucha na tur nos muchanan di Aruba.